selline imelik. Mõtlesin, ma teen seda. Täna. Tellisin takso. Võtsin takso juhle kiiresti keskhaiglasse. Juht põin punaste tuledalt läbi oli täiesti segane. Ja siis ma, kui ma registratuuri jõudsin, siis ma jäin seisma. Ja mõtlesin, kuidas ma seda teen. Ma ei teanud teie nimega midagi. Aga ma teadsin, et te arst olete. Ja ma teadsin, millises kabinetis te sisse ja välja käite. Ja siis ma võtsin selle plaketi ja kirjutsin sinna peale selle teate. Ma nime ei pannud, sest ma ei teanud, kus te teate on nime. Ja kellaga ka ei pannud, sest ma ei teanud, mis keelde vabanete. Aga kas te mõtlesite, et see kiri on minult? Kas mõtlesite, et tulla või mitte? Nii arusaamatu kirja peale. Ma ei ole täna tööl käinud. Ma ei ole kaks päeva tööl käinud. Ma ei ole teid mingit teadet saanud. Aga... Ma ei tea. Aga... Ei. Kuidas siis? Ma ei tea. Ja te ei teanud, et ma siin käin? Ei. Jaa. Ei. Aga... Ei. Siis on imelik. Jah. Väga imelik. Käitisin silla peal? Ei. Ja täna? Ei. Siis on imel. Ei. Kas te olete mind ikka enne näinud? Ei. Nägite mind? Ei. Koridoris iga kord? Ei. Kalendri juures? Ei. Vaatasite mind? Ei. Ja et ma teid vaatanud? Ma ei tea. Ma ju vaatasin teid? Ei. Iga kord? Te ju teate? Võib olla. Kuidas? Ma ei tea, kas ta nägite meid. Mis mõttes? Võib olla vaatasite ka lendi. Me vaatasime ju silma. Jah. Ja kui ei vaatanud? Vaatasin. Ma tean. Tulid siis niisama? Jah. Ja ei mõeldud, et see sealt võib siin olla. Ei. Ja ukse ajalt kiri. Ei. Imelik. Jah. Aga võib-olla ei olegi nii imelik. Ei ole. Jah. Mis siis on? Ma ei tea. Tegelikult teate. Jah. Mina ka tea. Jah. See juhtus. Juhtus. Nüüd. Juhtus juba ammu. Juhtus ammu. Siis kui tool ümber läks. Tool ümber. Tool ümber. Siis kui sain tõrbel kelle. Jah. Tool läks ümber, jah. Siis jah. Mis siis juhtus? Siis ma nägin teid. Mida te nägite? Nägin, kui siis üks tüdruk naeris, kui teine kõrge talgus. Siis te nägite mind. Ja kuidas ma ära läksin? Järgmine kord te läksite ka kohe ära. Ka ma ootasin, millal te on uksest väljute. Päris kaua ootasin. Ma ei tahtnud enne ära minna. Ja siis läksite? Siis läksin. Ma arvan, et te vaatasite mind. Ma ise üles ei vaatanud. Vaatasin. Mis ma tegin? Hüppasid üle põõsa. Jah, see oli teile mõelda. Siis teid vaatasin. Vaatasin. Siis ma vaatan kogu aeg seda põõsa. Hommikul ja õhtul. Vahepeal aknast kogu aeg. Siis ma tegin ju hästi. Väga hästi. Asus hüppata? Asus. Nüüd on teil oma põõsas. Jah. Nüüd on mul oma põõsas. Talvel oli ta selline valge. Pärast ma käisin veel mõned korras. Jah. Vaatasime silma. Jah. Aga ei rääkinud? Ei. Nüüd rääkinud? Jah. Millest me räägime? Kas ma meeldin teile või? Jah. Ja ma ei ole kole? Ei ole. Ma olen silus või? Jah. Teie olete ka väga ilus? Ei ole. Teie olete väga ilus. Te olete väga ilus. Ja ma ei ole kole? Te olete väga ilus. Kas te olete minu peale mõelnud? Jah. Mina olen ka teie peale mõelnud. Mina olen ka väga palju teie peale mõelnud. Mina olen ka palju mõelnud. Mille peale te olete palju mõelnud? Ma olen teie peale palju mõelnud. Jah. Nüüd istume siin. Oleme palju mõelnud ja nüüd istume siin. Jah. Juhuslikult. Me ei tea. Tere. Tere. Kõik on hästi. Kõik on väga hästi. Siis on hästi. Kas ma... Jah. Mida? Ei, ükskõik mida. Jah, jah. Te olete väga tore. Nimi on ka tore, kui nii väga. Ma tean, mis teie nimi.
teate , minu nime . kas sa kirjad mulle ? Teile . aga miks te nüüd siis ära ei saada ? saadab . saadab kindlasti . kust te mu nime teate ? lugesin juhuslikult teie haiguslugu . lugesin kuskilt . mis teie nimi on ? mul on igav nimi . Tavali . Sten . Sten , tore . mis nad seal kirjutavad ? kus kuulab seal ? nagu ikka . mis mõttes ikka ? igasugust . kas mul on kiire ? ei ole kiire . kas mul on kiire ? ei , ma ei tea , jah . kas ma ? kõik hästi . kas me oleme ? kuhu ? ma tahan meid näha koos peeglist , kuidas ma paistan . kas meil on aega ? meil on aega . aga lähme siis . oodake . jaa , ma tean . ma armastan teid . meid , teid . sind . ma armastan sind . veel . ma armastan sind . veel . ma armastan sind . veel . veel . aitäh tulemast . arvestus on lõppenud .